Minu nimi on Allar Veelma ja täna õpime me lahendama ülesandeid korrapärase püramiidi kohta. Alustuseks vaatame korrapärast nelinurkset püramiidi. Sellise püramiidi põhjaks on alati ruut. Et vasakpoolsel joonisel näete püramiidi ja parempoolsel joonisel on selle püramiidi pinnalaotus. Nii et kui üks põhiserv on A, siis ülejäänud põhiservad on loomulikult ka võrdsed A-ga. Selle püramiidi külgtahkudeks on alati võrdhaarsed kolmnurgad. Nii et näete neid tahkusid nüüd ka pinnalaotusel. Ning selle külgtahu kõrgust, mis on joonisel täislatud tähega M, me nimetame püramiidi apoteemiks. Ja hakkame vaatama, kuidas leitakse püramiidi pindala ja ruumala. Pindala arvutamiseks me peame arvutama kõigepealt siis põhjapindala, aga kuna põhjaks on ruut, siis selle arvutamine väga keeruline ei ole. Põhjapindala on võrdne põhiserva pikkuse ruuduga, A-ruuduga. Külgpind. Kuna külgpind koosneb neljast võrdhaarsest kolmnurgast, siis me arvutame ühe kolmnurga pindala ja tulemuse korrutame neljaga. Püramiidi ruumala. Nendel kehadel, millel on ainult üks põhi, neid kui kehi on meil vaatlusel kaks tükki püramiid ja siis koonus, nende ruumala valemis on alati arv üks kolmandik, nii et ruumala on üks kolmandik põhjapindala korda kõrgus. Ja kuna põhjapindala on meil A-ruut, siis me saamegi ruumala valemiks. V võrdub 1 kolmandik A ruut korda H. Vahepeal näitasime siin joonisel ka siis püramiidi kõrgust. Kõrgus on tipust joonestelt ristlõik põhjaga. Ja nüüd, kui me liidame põhjapindala ja külgpindala, siis saame ka kätte nelinurkse püramiidi täispindala, mida me tähistame ST-ga. Ja liites A ruudu ning 2 AM-i oleme kätte saanud püramiidi täispindala. Siin arvutuses mingit keerukus ei ole, aga kindlasti peab üleselt lahendamisel vaatama seda hästi olega, et me eksiks mõõtühikute teisendamisel. Vaatame üht ülesannet, kus me peame leidma korrapärase nelinurkse püramiidi täispindala ja ruumala. Meil on ülesandes antud põhjaservapikkus, aga põhiservapikkus õigemini. See on siis 12 cm ja püramiidi kõrgus H on 8 cm. Täispindala arvutamiseks liidame põhjapindala
ja külgpindala. Põhjapindala arvutamine ei ole keeruline, kuna põhiserv on meil teada. Iserelikult võtame arvu 12 ruutu ja saamegi põhjapindalaks 144 ruutsentimeetrit. Külgpindala arvutamiseks tuleb meil arvutada välja veel selle püramiidi apoteemi pikkus täisnurksest kolmnurgast, täisnurga püramiidi apoteemi tähega M ning lõik, mida me praegu hetkel vaatame, tähistame selle X-iga, aga selle X-i pikkus on pool põhiserva pikkus, kuna tegemist on ju ruuduga. Siis järelikult selle lõigu pikkus on 6 sentimeetrit. Ja püramiidi apoteemi saame nüüd arvutada juba siis Pythagorase teoreemi kaudu. Hüpotenuusi ruut on võrdne kaotetite ruutude summaga. Asendades nüüd teadaolevad tähed arvudega saame me, et m ruut on 36 pluss 64, mis on kokku 100. Ja võttest arvust 100 ruut juure, saame apoteemi pikkuseks 10 sentimeetrit. Ja nüüd saame välja arvutada siis kolmnurga pindala. Ja kuna on kolmnurk on 4 tükki, siis tuleb 4 korda. 4 korda a korda m jagatud 2-ga. Põhiserv on meil 12 sentimeetrit. Apoteemi pikkuseks saime 10. Jagame selle korrutise 2-ga. Ja saame, et külgpindala on 240 ruutsentimeetrit. Liites põhjapindala ja külgpindala saame kätte täispindala 144 ja 240 kokku liites annab meile tulemuseks 384 ruutsentimeetrit. Leiame nüüd püramiidi ruumala. Ruumala on 1/3 põhjapindala korda kõrgus. Ehk siis 1/3 põhjapindala on meil 144 ruutsentimeetrit. Ja kõrgus 8 sentimeetrit. Tulemuseks saame, et selle püramiidi ruumala on 384 kuupsentimeetrit, nii et vastuse kirjutamisel peame olema ka tähelepanelikud, et eksiks ühikutega. Vaatame teist näidet ja selles näites on vaja jällegi leida nelinurkse püramiidi täispindala ruumala, aga nüüd on antud püramiidi kõrgus ja selle püramiidi külgtahu kõrgus ehk siis püramiidi apoteem.
otsitavad suurused, nagu siis sai öeldud, on täispindala ja ruumala. Ja kirjutame jällegi välja valemi. Täispindala on külgpindala pluss põhjapindala ja ruumala on 1/3 põhjapindala korda kõrgus. Kasutades täisnurksed kolmnurka, mis siin meil tekib, saame me hakata arvutama selle püramiidi põhiserva pikkust. Kuna täisnurkse kolmnurga külg x on põhiservast pool, siis me seda saame ka kasutada. Aga Pythagorase teoreemi järgi kaateetite ruutude summa on võrdne hüpotenuusi ruuduga. Sümbolites siis x-i ruut pluss h-ruut on võrdne m-i ruuduga. Asendame tähed jällegi arvudega. Aga enne kui hakkame arvutama, avaldame siis x-i ruudu. Ja loomulikult võime siit ka x-i avaldada. Või siis arvutame x-i ruudu välja ja võtame ruut juure. 169 lahutada 144 on 25. Ja ruut juur 25 on 5. Nii et lõik x on 5 sentimeetrit. Järelikult põhisera pikkus on 10 sentimeetrit. Ja nüüd saame välja arvutada siis põhjapindala. A on 2x, järelikult siis tuleb võtta 10 ruutu ja põhjapindala on 100 ruut sentimeetrit. Külgpindala on 4 korda kolmnurga alus korda selle külglahu kõrgus ehk püramiidi apoteem ja jagatud kahega. Nii et valemina 4 korda a korda m jagatud kahega. Asendades tähed arvudega saame me tulemuseks 260 ruutsentimeetrit. Ja täispindala on põhjapindala ja külgpindala summa. 100 pluss 260 on 360 ruutsentimeetrit. Leiame nüüd püramiidi ruumala. Ruumala arvutamiseks kasutan valemit 1/3 põhjapindala korda kõrgus ja saame 1/3 korda 100. Ja kuna kõrgus on 12, siis korrutame 12-ga. Ja tulemuseks saame 400 kuupsentimeetrit. Järgmises ülesandes on meil antud korrapärase nelinurkse püramiidi kõrgus ning nurk külgtahu ja põhitahu vahel, nii et see ülesanne on võrreldes kahe eelmisega veidi keerulise. Ja siin me peame nüüd kasutama siis varem õpitud täisnurkse kolmnurga trigonomeetriat. Joonisel on punasega märgitud need lõigud, mis on meil hetkel teadmata. Ja näete, sellest kolmnurgast me teame
ainult siis kõrgust ja nurka. Ja hakkame vaatama, kui me kõrguse jagame moodustajaga H ja M-iga, siis me saame siinuse, sest vastaskaatet jagatud hüpotenuusiga on täisnurkses kolmnurgas siinus. Ja siit me saame avaldada siis selle püramiidi apoteemi. M on võrdne H jagatud siinus alfaga, asendades tähed arvudega. Kirjutame siis 10 jagatud ruutjuur 3 kahendikku, jätame siin täpsed väärtused ja kasutades murdude jagamise reeglit saame tulemuseks 20 jagatud ruutjuur 3-ga. Jätame selle ruutjuur 3 esialgu murru nimetasse, see, kuidas seda ruutjuurt sealt ära kaotada, sellest räägime juba siis gümnaasiumis, 10. Klassis täpsemalt. Leiame nüüd lõigu X. Ja jällegi täisnurksest kolmnurgast vastaskaatet jagatud lähiskaatetiga on nurga tangents. Ja siit saame avaldada siis lõigu X pikkuse, see on H jagatud tangents alfaga. Ehk siis 10 jagatud ruutjuur 3-ga. Ja saame, et püramiidi põhiserv on 2x-i. On järelikult 20 jagatud ruutjuur 3-ga. Kui te nüüd tähele panete, siis te märkate, et selle püramiidi põhiserv on täpselt sama pikk kui püramiidi apoteem. Ja vaadake, see on tingitud sellest, et nurk, külgtahu ja põhitahu vahel on 60 kraadi. Et kui me lõikaksime püramiidi mööda lõiku X, no pikendame veel selle lõiku X vasakule poole ja mööda püramiidi apoteemi, siis me saame võrd külgse kolmnurga. Leiame püramiidi põhjapindala, see on A ruut. 20 ruut on 400 ja ruutur 3 ruut on 3, nii et tuleb meil 400 kolmandikku. Ja sellisele kujule me vastuse jätamegi, me ei hakka seda teisendama segaarvuks. Külgpindala 4 korda A korda M jagatud 2-ga. 4 jagatud 2-ga on 2, nii et me saame 2 korda A korda M. Ja põhiserv on meil 20 jagatud ruutjuur 3-ga. Ning püramiidi apoteem M on meil samuti 20 jagatud ruutjuur 3-ga, nii et tulemuseks me saame siis 2 korda 20 korda 20 ehk 800 ja ruutjuur 3 korda ruutjuur 3 on võrdne 3-ga. Liites põhjapindala ja külgpindala 400 kolmandikku ja 800 kolmandikku, tegemist on ühenimeliste murdudega, saame me tulemuseks 1200 kolmandikku. Ja loomulikult 1200 me oskame 3-ga jagada ja tulemuseks saame siis 400 ruutsentimeetrit. Arvutame püramiidi ruumala. 1 kolmandik põhjapindala korda kõrgus. Tuleb siis 1 kolmandik korda 400 kolmandikku. Ja korrutame 10-ga. Ning tulemuseks saame 4000 üheksandikku kuup sentimeetrit.